tatou tapuai i le Atua. Amuia le tagata e le savali i le filifiliga a e amioleaga, e le tu foi o ia i le ala o e agasala, e le nofo foi i le nofoa o e tauemu, ae naunau o ia i le Tulafono a le Alii, e mafaufau foi o ia i lana Tulafono i le ao atoa ma le po. O ia foi e faapei o laau ua toto i tafatafa ane o vaitafe, e fua mai ona fua i ona lava tau, e le toulu foi ona lau, e manuia foi mea uma na te faia. Se o tatou tatalo. E le mafai ona tonu tapuaiga e faia i lau afio, pe a aunoa ma lou mana Agaga Paia e, e tautoaluaina lo matou vaivai. Ona o lea, ua matou ole ma uluai valaau atu ai, se i e afio maia e faamatalaloto ia i matou le uiga o le tapuaiga faamaoni e tuuina atu ina ia mamalu ma paia lau afio le Atua i le galuega ua matou faia nei. Ua matou uluai valaau atu lava e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii Faaola a matou tatalo uma. Amene. Tatou viia le Atua i Lona viiga e 71. 71, le viiga o le Atua. Amen. le faitauina o le Tusi Paia. Tusi filifilia i lenei taeao e tusa ma le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia, maua mai lea i le Feagaiga Fou, Tusi Galuega a le Au Aposetolo, Galuega o lona mataupu e 10, ou te faitauina mai le fuaiupu 1 faagata mai le fuaiupu e 27. Galuega a le Au Aposetolo, mataupu e 10, faitauina mai le fuaiupu 1 faagata mai le 27. Faafofoga maia i nisi o Afioga Paia a lo tatou Atua. Sa i Kaisareia le tasi tagata o Konelio le igoa, o le taitai o le toaselau i le au e igoa o le au a Italia, o le tagata amio Atua ma le matau i le Atua atoa ma lona aiga uma, o le avatu meaalofa e tele i le nuu, ma ua tatalo i le Atua e le aunoa. Ua na iloa tino le faaaliga i le itula pe tusa o le 3 i le afiafi. O le agelu a le Atua ua ulufale mai ia te ia, ua faapea mai ia te ia, Konelio e! Ua pulatoa o ia ia te ia, ona fefe ai lea. Ua faapea atu, Le Alii e, se a ea? Ua fai mai ai o ia ia te ia, Ua ae au tatalo ma au meaalofa, fai ma faamanatuga i luma o le Atua. O lenei a au atu ia ni tagata i Iopa e aami iā Simona e igoa ia Peteru. O lo o nonofo ia ma le tasi Simona o le fai pau o manu, e latalata i le sami lona fale, o ia na te tau atu ia te oe me tusa ona e faia. Ua alu le agelu sa tautala ma ia, ona valaau lea o ia i ana auauna e toalua ma le tagata tau e amio atua. O le tasi o i latou e le tea ia te ia, ua ia faamatala ia te i latou mea uma, ona au atu lea o ia ia te i latou i Iopa. O le taeao, a o i le ala i latou ma ua latalata i le aai, ua alu ae ai Peteru i luga o le fale e tatalo i le itula po ua totonu le la. Ua matelaina o ia, ua manatu e ai, o latou o sauni, ua oo ia te ia le faaaliga. Ua vaai atu i le lagi, ua avanoa, ma le tasi mea ua alu ifo ia te ia, pei se ie lautele, ua noatia i ona pito e fa, ma tuutuu ifo i le lalolagi. Ua i ai manuvaefa uma lava e tataa, ma manufeai, ma mea fetolofi, ma manufelelei. Ona tulei mai ai lea o le siufofoga ia te ia, Peteru e, ina atu ia i luga, ina fasi ma ai. A ua fai atu Peteru, Le Alii e, aua lava, auā ou te le i ai lava se mea e sa, po o se mea e leaga. Ua foi faalua mai le siufofoga ia te ia, o mea ua faamamaina e le Atua, aua e te taua e sa. Ua fai faatonu mai lenei mea, ona toe avae lea o le mea i le lagi. Ua masalosalo Peteru i lona lava loto, pe se a le faaaliga ua iloa e ia. Faauta foi o tagata na auina e Konelio, sa latou saili i le fale o Simona, ua tutū mai i le faitotoa, o valaau ma fesili, po o nofo ai Simona e igoa ia Peteru. Ua manatunatu ifo Peteru i le faaaliga ae fetalai mai le Agaga ia te ia, Faauta, o lo o saili mai tagata e toatolu ia te oe. Ae tu ia i luga ina alu ifo, tou te o ma i latou. Aua lava le masalosalo vale, auā ua auina i latou e a'u lava. Ona alu ifo lea o Peteru i tagata na auina e Konelio ia te ia, ua fai atu ai, Faauta, o a'u lenei ua outou saili na, se a le mea ua outou o mai ai? Ona fai mai ai lea o i latou, o Konelio o le taitai o le toaselau, o le tagata amiotonu, ma le matau i le Atua, ua tauleleia e le nuu o Iutaia uma lava. Na poloaiga o ia mai le Atua e le agelu paia e aami ia te oe, e te alu i lona fale, ia faalogo o ia i upu ua ia te oe. Ona fai atu ai lea o ia ia te i latou e o mai i le fale, ua na talia foi i latou. O le taeao foi ua latou o ai ma Peteru, ua o foi faatasi ma ia i nisi o le auuso mai Iopa. O le tasi taeao foi ua oo atu ai i latou i Kaisareia, ua faatali foi Konelio ia te i latou, ua faapotopotoina e ia lona aiga ma ana aumea mamae. Ua ulufale atu Peteru, ona faafetai ai lea o Konelio ia te ia, ua faapaū i ona vae, ua ifo ia te ia. A ua faatu e Peteru ia te ia, ua faapea atu, Inā tu ia i luga, o a'u nei lava o le tagata. Ona ulufale lea o loo tautala i laua, ua iloa e ia e toatele ua faapotopotoina. Faamanuia mai le Atua tatou faitauina ma faalogologo i ana Afioga Paia, tumau atu i le Atua poto o Lona lava viiga nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O a tatou talosaga, tatalo o le faafetai, tatalo o le faatoesega ma nisi o tatou manaoga. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Silisili Ese, o Oe lava o le Atua mai le vavau e oo i le faavavau. O Oe lava o lo matou Atua faamafanafana. O Oe lava o lo matou Atua e te faamaise. O Oe lava o le Atua e te faamalosi mai. O Oe lava o le Atua o lo matou maluapapa i taimi e fita ma faigata ai le matou folauga. Le Atua mamana e, a matou tomanatu i le matautia o le pogisa, sa tofafa ma matou momoe ai, ua pei matou o tagata ua leai se faamoemoe. Matou vaavaai i lou matagofie, ua e fafanu ia i matou i lou faamaoni. Ua alafai mai lou nuu i lenei taeao, taeao totoa ma le taeao manino i le alofa o lau afio. Talitonu le atoa o lo matou atunuu, alafai mai fanuga manuia i le alofa ma le agalelei o lau afio. Matou faafetai ma faamanu ma vivii o matou tagata, matou te lagona le loto maualalo, matou te lagona le faatauvaa i ou luma, matou te tatalo atu ai ma matou faamanuina lou silisili ese, le Atua e ono mea ou viiga i aso uma e oo mai lenei taeao. A matou vaavaai ua tuanai atu o lavasiga e masani ai le uta ma le tai, tagata ma lana e fai, le tapuaiga a lou nuu e oo lava i nai a matou fanau, le atoa o le atunuu i le ulufafo ma le ulufale, matou te le iloa ni mea e tutupu ai, a o lou alofa ma lou agalelei te laveai ia i matou i le ulufafo ma le ulufale. Faafetai i lou tausi mai, faafetai i lou agalelei mai, faafetai i lou faailoa mai. E i ai taimi e matou te pogisa ai ona o le malosi o le alii o le lalolagi, a o oe lava e malamalama ai o matou mafaufau ma matou tepa taulai pea i lou faamaoni taumulimuli i le soifua ma le ola o lau fanau. Faafetai le Atua i mea uma e te saunia, o mea e le oo i ai le silafia ma lo matou iloa, o au faamanuiaga e matou te valaau atu i lea aso ma lea aso, e te tali mai i lou alofa ma lou agalelei. Faafetai i le Atua i le soifua tului o nai o matou tuaa sinasina i totonu o lo matou Ekalesia, e oo lava nai fanau iti aemaise o matou matua faaleagaga, le atoa o lo matou atunuu. E i ai taimi e lagona ai le le atoatoa o le malosi, e i ai taimi e feagai ai ma faanoanoaga, ae matou te le faanoanoa ai pe atuatuvale o matou loto, na o le vivii ma faamanu ma faafetai, aua e lagona lou pai mai. Faafetai i le Atua i le tamaoaiga i le tino, le ola faaleagaga, malia o matou loto, ua matou aai ma matou feinu i fua o lou alofa, tele o au faamanuiaga eseese mai, ua le lava le gagana a le tagata soifua e faamatalatalaina ai. Matou lagona le faamaualalo ma matou o atu e faafoi atu o lou viiga o le faamanu ma le faafetai, aua ua onomea ma tatau ou viiga e foi atu. Faafetai i le Atua e ui lava o lo o faalogoina pea le feagai o lo matou atunuu ma gasegase o lo o feagai ai, le fetoai o lo o i ai, ae o le matou tatalo tutasi lava e matou te valaau pea i lou amiotonu ma lou faamaoni. To se tali le Alii e ona maua lea o le fiafia o lo matou atunuu, fea lava o salalau i ai, matou te tulivae lava ma tatalo i mea uma ina ia agalelei pea lau Afio, fesoasoani i lo matou Malo i taitai aemaise o le atoa o lo matou atunuu. Lau aufaigaluega tatalo le Alii e, faafetai lo latou tulivae ma auauna atu i lau Afio, faanonomanu aua se taeao mo Samoa ma lo matou atunuu. Faafetai i le Atua i lenei atunuu ua matou nopiai ai ma matou nonofo ai. Matou te le faamatalatalaina au faamanuiaga sasaa mai. O le matou tatalo le Alii e ia i ai le alofa ma le agalelei o lau Afio. Matou faafetai le Alii e, e ui lava o lo o feagai nisi o le matou nuu i gasegase o le tino, feagai foi nisi ma ni faanoanoaga, a ua matou talitonu le Alii e i le matou tatalo i lou tali mai ma lau faamalologa o lo o pai atu, pai ane, pai ifo, o lo o matou maua ai le tala o lo o malosi ai i latou. Matou faafetai le Alii e tala mai i atunuu e mamao i nai o matou aiga ma atunuu e lata mai. Talitonu o lo o laugatasia ai pea i matou i au faamanuiaga sasaa mai i lo matou ola. Faafetai le Atua i lou faaaogaina o lo matou faatauvaa, so o se ala e matou te auauna atu ai, ua matou lagona lava e le o so matou viiga, ae maualuga lava le viiga e foi atu. Faafetai o galuega i totonu o si a matou Ekalesia, o a lava fita ma faigata le Alii e, toa mea uma i lou faatasi mai ma maua ai pea lo matou fiafia ma tuu atu o latou finagalo ma o matou loto i lau afio. O oe lava o le Taitai Sili lea i totonu o le matou galuega e maua ai lo matou fiafia ma auauna ia te oe lo matou Atua. Silisili lava la matou faafetai o Iesu Keriso le faaolataga na e saunia e magalo ai le tagata agasala. Ia tumau i lau afio lou lava viiga nei ma aso uma e le aunoa. Paga lava lea le Alii e, matou te ola atu e leai se mea matou te lalafi ai, leai se mea matou te sosola ese ai ai ou luma, e oo lava i manatunatuga lilo o le loto o le tagata, pe o se ata e tautau i malae lausilafagaati i lo matou ola ai. Matou te o atu ma matou faatoese atu lo matou Atua faafofoga i tatalo e, alofa mai i o matou tagata faatauvaa, o matou vaivaiga, o agasala ua le tusa ai lo matou ola atu i lau silafaga paia ma lau faafofoga mai lo matou Atua e, ia alofa mai, e ui magalo lava i matou le toto paia o Keriso e mamā ai a matou agasala. O le matou tatalo le Alii e, o ai lava o mafatia ma puapuagatia i itu e fa o lenei lalolagi, Samoa na lua le atu Pasefika ma lenei atunuu ua matou nonofo ai, le lalolagi vevesi le Alii e, leai so matou malosi e oo atu i ai. Pau lea o le ala ua matou te uia lou paia ma lou mamalu, o le mana laveai o oe lo matou Atua e tatalo atu, ia oo atu i ai lou alofa ma lou agalelei ia i latou. Matou tatalo foi le Alii e ua e silafia le fetoai o lo matou Malo o Samoa i ona taitai ua fesiligia pea lea itu ma lea itu. Le Alii e ua taumafai latou te faia lau pitolaau o le faamasino amiotonu. Le Alii e matou te valaau i lou amiotonu, to se tali ina ia fifilemu ai si o matou atunuu, aua ai ma le pologa ma le vevesi e le masani ai. Ua uma ona latou silafia ma matou iloa le faavae papa o le Malo o Samoa, e faavae ia te oe lo matou Atua e manuia ai. Faamanuia ia Samoa atoa, aemaise o lau aufaigaluega paia o lo o faamuli mai laueleele na matou soifua ae ai ma matou ola ai, e oo lava i afioaga ma alaalafaga le atoa o lo matou atunuu. Le Alii e, ia oo atu i ai lou manuia ma lou alofa ia te i latou. Matou manatua pea kolisi faafaifeau Kanana Fou Amerika Samoa i Malua o Moamoa o Piula ma nisi o nofoaga o aotauina ai lau fanau, aua le talalelei a Iesu Keriso le Alii e, e manatua le matou tatalo, ia i ai lo latou faamaoni, tuu atu o latou loto i lau afio, ia latou maua le faapalepale ma le onosai e aotauina ai, ia tau lau o le faamoemoe, ma o atu e talai le talalelei a Iesu Keriso i itu e fia o le lalolagi, ia maua ni agaga mo oe ma lou Malo. Matou tatalo foi o faiaoga o lo o faapena ona galulue ai, ia i ai le poto, o agavaa o aumeaalofa e foai fua, ina ia latou faia ma le faamaoni e aoaoina ai alo ma fanau, ina ia tau ma manuia le faamoemoe. Matou tatalo le Alii e foi o lenei atunuu, ia alofagia le Palemia ma lona auvaa, faamanuia latou polokalame faagasolo, ia i ai le manuia o lau afio. Matou tatalo foi ia i latou alii ma tamaitai fomai, ia i ai pea lau meaalofa, le faamatalaloto, o le poto ma agavaa, sulufai atu i ai lou atunuu ma gagana eseese, ina ia ala atu ai lau faamalologa faamanuia ia i latou. Ua le gata i lea o malu o le Malo o feagai ma le Tulafono, faamanuia e maua le lototetele, puipui lo latou soifua, aemaise o alii ma tamaitai faiaoga, o nisi o faia o galuega lelei uma, ia latou faia mo lou viiga ae aua ia i latou. Matou tatalo le Alii e, lo matou nei Ekalesia, alofagia tama ma tina e oo i alo ma fanau o lo o faataotolia i gasegase o mai o le tino, pai atu i ai le mana o lau faamalologa toe faatulai mai, ina ia matou galulue ma faia lou finagalo. E i ai foi nisi o aiga o feagai ma faanoanoaga le Alii e, faamaise lou lava Agaga Paia. Matou tatalo, matafale uma o le matou Ekalesia e oo i alo ma fanau, ia latou lagona le musu mai, musu atu, musu ane o le Agaga Paia, faamalosiau ia i matou lau galuega, ina ia matou tutu faatasi i le loto e tasi, aunoa ma le feeseeseai, a ia matou faia o lou finagalo, ae aua ia i matou, faamagalo mai i matou, a ia i ai le manuia o lau afio i totonu o si o matou nuu. Tatalo i o matou matua faaleagaga le Alii e, tumau lau faauuga ia i laua. Tamā ma le tinā o le galuega a le Alii e, maua lo la malosi le tino, sili le agaga, taitaiina ai pea la matou galuega ina ia maua ni agaga mo oe ma lou Malo. A matou faalogo le Alii e i au Afioga Paia le Alii e, aoao mai, se a sou lauga mai ae matou faalogo ma talia, taiala sili lea le Alii e, o lo matou ola faaleagaga. Ia i ai lau faauuga i lau auauna o le a tulai ina ia alu ma le mana le upu i lenei aso, ia maua ni agaga e aiaina mo oe ma lou Malo. O le matou tatalo lea, faatasi ai ma le tatalo le leoa a le tagata lava ia e faia i ai lou lava finagalo, ae aua ai o matou loto. I lou lava Suafa Iesu Keriso ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. O le a tatou toe vivii atu i le viiga e 105, 105 le viiga o lo tatou Atua, tatou te toe pepese atu ai. o le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Maua le matua o lenei aso sa i le fuaiupu 1 ma le fuaiupu e 2 o le mataupu e 10 o le Tusi o le Galuega a le Au Aposetolo. Sa i Kaisareia le tasi tagata o Konelio le igoa, o le taitai o le toaselau i le au e igoa o le au a Italia. O le tagata amio Atua ma le matau i le Atua, atoa ma lona aiga uma, o le avatu meaalofa e tele i le nuu, ma ia tatalo i le Atua e le aunoa. O le matua lea. A ua faapuupuuina le matua i le autu, Konelio, se tagata amio Atua ma le matau i le Atua. Konelio, se tagata amio Atua ma le matau i le Atua. E le faigata ona faamatalaina le tagata amio Atua ma le matau i le Atua e tagata, auā ua silafia sea ituaiga tagata i lona soifuaga. E tautala i upu e atiae ai isi, ma upu faamaulalo e avatua le filemu i taimi uma. E iloga foi lana tofa i ituaso e sousou ma soua ai vasa o aiga, nuu, ekalesia, Malo ma le atunuu. Ua faaalia lona alofa i le Atua i ana galuega lelei ua faia mo isi tagata. E le faigata foi ona iloa, auā ua tusi matamata tetele i ana faatinoga eseese i lona soifua galue ma le loto maualalo i ona agavaa. E tautala mai lea i tagata i so o se taimi ma so o se ituaso e saunoa ai pe na te faia ai se galuega. E le fiafia e tau tuuai tagata i ni mea le lelei, a ua fai ma ana anava tausi galue le faalupega lea e tele ina taulagi e tagata i tinā, o le pae ma le auli. E ui e tele taimi e le sao ai lea faalupega e faia i tinā, aua e toatele foi nisi tinā e fiafia e faavevesi i aiga ma tapisa i nai mea iti le aoga. Peitai, le tinā amio Atua e faamaopoopo ma tautala i le filemu, e tuualalo i ona faiva alofiaao, ae le fia pule ma faalialiavale i anava o ona tiute. E faaalia le Atua ma Lona alofa i ana upu ma ana galuega e faatinoina. Ua faapea le faamatalaina e Luka, o le taitaiau o le toaselau o Roma mai Italia, o Konelio, sa nonofo ma lona aiga i Kaisareia. O le nofoaga sa nonofo faatasi ai Iutaia ma tagata o nuu ese, a o le aai o le Malo o Roma i le itumalo o Iutaia, ua nonofo ai taitai o Roma i taimi eseese. Sa nofo ai foi Pilato le Kovana o Roma i Iutaia i lea aai. O le aai sa talaia i ai e Filipo le tiakono le talalelei. O ia o se tasi o i latou e toafitu na filifilia, o e na ave i ai le faatuatuaga o le toatino 12 ma le toalua, latou te faia le galuega o le tufatufaina o meaai mo e matitiva, ma fafine ua feoti a latou tane, o e ua tauleleia, e tutumu i le agaga paia ma le poto. Ua faamauina ai Filipo. A ua iloa Filipo i Asota, Ua alu foi o ia ma folafola solo le talalelei i aai uma lava, ma oo lava ia i Kaisareia. Sa ia faia ai lea talaiga i le mavae o le oti faamatulo o Setefano le tiakono faatuatua ma le tumau i le talalelei iā Iesu. Peitai le tala ia Konelio, ua le o faamauina i le tusi le mea na liliuina ai o ia i le Atua ua faatuatua i ai Iutaia, ma ia tuua ai Atua e tele o Roma. O le ala lea o le manatu o nisi suesue i le tusi o Galuega ia Konelio, atoa ma e ua faia tusitusiga i le mataupu silisili. O Konelio o le taitaiau sa i ai i le faasatoloina o Iesu ua taua e Mareko. O le taitai o le toaselau, o le na tu atu i ona luma, ua iloa o ia ua to lana manava, ona faapea atu ai lea o ia, “E moni, o se alo o le Atua lenei tagata.” Afai e moni lea mau, o ia la o le taitaiau sa i lalo o le satauro o le Alii i le aso o lona faasatauroina. E le taumateina lava le tele o se sao o lea mea moni na tupu ma vaai tino i ai i le liliuina o lona olaga, a o ia matauina tiga o Keriso. Atonu o le ala foi lea na ia tautino ai i upu ua faamauina, o upu a le taitaiau Roma. E mafai foi ona avea lea ma suiga o lona olaga na tupu ae ma ia. E ui e le o faamauina le talia e Konelio o Iesu o le Atua, a ua talitonu i le Atua o tagata Iutaia, ua faaalia iā Iesu Keriso lona mana, e sili atu lona malosi i lo Atua taumatemate ma atua mamate o le Malo o Roma. Ua faamauina le iloa e Konelio o le faaaliga mai le agelu a le Atua i le itula e 3 i le afiafi. E ui e le o taua Konelio o lo o tatalo, peitai o le itula lea e masani ai Iutaia i a latou talosaga. Ua iloa foi lea mea ina ua tau atu e e na auina ia Peteru le faaaliga na ia iloa ua ia fai atu ai o lona fao aso talu ai, na oo i le itula faapenei, o le itula foi e 3 i le afiafi, sa ou tatalo ai i lou fale faauta foi. Na tu mai le tagata i ou luma ma le ofu pupula. O le agelu a le Atua ua ulufale mai ia te ia. Ua faapea mai ia te ia, “Konelio e.” Ua pula toa o ia ia te ia, ona fefe ai lea. Ua faapea atu, “Le Alii e, se a ea?” Ua fai mai o ia ia te ia, “Ua ae au tatalo ma au meaalofa o fai ma faamanatuga i luma o le Atua.” Ua faamatalaina ai e le agelu le mea sa faia ma le le iloa e Konelio. Peitai, o lo o silafia e le Atua o ana auaunaga i tagata, atoa ma lona soifua tatalo i lona afeafe. Sa silafia e le Atua le faamaoni o lona loto i le faia o ia mea uma. Ua faamauina ai o ia o se tasi o tagata o nuu ese, ua uluai liliuina ma talia le tala i le Atua Soifua, ua talaia e le ausoo. O le ala foi lea na le faatali ai ina ua ia iloa le faaaliga. O lenei, a au atu ia ni tagata i Iopa e aami ia Simona e igoa ia Peteru, o lo o nonofo o ia ma le tasi o Simona o le faipau o manu, e latalata i le sami lona fale. O ia na te tau atu ia te oe mea tusa ona e faia. Ua ia auina ai tagata e toatolu e aami iā Peteru. Ina ua uma ona ia faamatalaina atu ia te i latou le faaaliga mai le agelu, o le tasi o i latou ua faamauina, o le fitafita ua faapei o Konelio le amio atua. Ua ia faatuatuaina, auā ua le tea ma ia. Ua le faamatalaina pe silafia e Konelio Peteru. Peitai, ua ia usitai atu i le faatonuga mo ia, faapei ona faailoa mai ia te ia e le agelu. Ua ia faatuatua foi, o le Atua e ou le feau, le a ia faailoa atu i le ua auina i ai ana avefeau, lona finagalo alofa, faapei ona ia faailoa mai ia te ia. A ua iloga ai foi le Atua, e faaali mai i so o se tagata lona finagalo paia, i taimi uma ma so o se ituaso, faapei ona ia faaali ia Konelio. E faafofoga foi i a tatou tatalo ma silafia mafuaaga o mea uma tatou te faia ma le loto sao ma faamaoni. A o i ai i latou na auina i le ala agai atu i Iopa, ua alu ae foi Peteru i luga o lona fale e tatalo. Fetalai mai ai le Atua ia Peteru i le faaaliga. Ua faaali mai le Atua i manaoga o le tino o lo o feagai ma Peteru, o le fia ai. E le gata i lea, a ua faapea foi ona luiina ai Peteru i le tausia o Tulafono a Iutaia i meaai ua faasaina. Ua faaali mai le Atua ia Peteru i mea o lo o ia iloa i le soifuaga faa-Iutaia. O manu na ia iloa i le ie na tuutuu ifo mai le lagi, na ia sa'i ai i le Atua, ina ua fetalai le Atua e tulai e fasi ma ai. O a Peteru, le Alii e, aua lava, auā ou te le i ai lava se mea e sa po o se mea e leaga. Ua tali Peteru ma faailoa i le Atua le Tulafono a Iutaia i meaai ua faatagaina ma meaai ma manu ua faasaina i tu a Iutaia. Ua latou taua o meaai le mamā po o manu le mamā. O le tasi lea o Tulafono a Iutaia ua latou faamatalaina ai pea tagata o nuu ese, o tagata le mamā. E ui ina fetalai Iesu e faasao i lea manatu o Iutaia i le motu o tagata, e le o le mea ua tuu i le gutu e leaga ai le tagata, a o le mea e sau mai le gutu, o lea ua leaga ai le tagata. Pe a faafaigofie le finagalo o Iesu, e le o meaai ua leaga ai tagata, a o manatunatuga ua teuina i le loto e luai mai i le gutu, o lea ua faaleagaina ai tagata. E foliga faapea foi le mau ua fetalai faatolu atu ai le agelu ia Peteru, o mea ua faamamaina e le Atua, aua e te taua e sa. Peitai, e ui o le faaaliga ua aumaia i manuvaefa, manufelelei ma manufetolofi, atoa ma manufeai, o lona foi faatolu mai ia Peteru, na ite ai Peteru i le mea ua ia vaai i ai, o se mea e paia mai le Atua mo ia, e ao ona pupula i ai ona mata. Ua faamauina le agaga ua fetalai ia Peteru, faauta, o lo o saili mai tagata e toatolu ia te oe. Ae tu ia i luga, ina alu ifo, tou te o ma i latou. Ua lava le masalosalo vale, auā ua auina i latou e au lava. E le i iloa e Peteru le uiga o le faaaliga na oo mai ia te ia. A ua faapupula e le Atua ona mata i tagata ese, ua saili mai ia te ia. Ua tatalaina ai e le Atua se tasi o sa i tu a Iutaia i le va fesootai ma tagata o nuu ese. Aua ua le faalatalata se Iutaia i tagata o nuu ese i so o se taimi. Ina ua usitai o ia e alu, ina ua faaali ia te ia e tagata na momoli maia le feau mo ia, le faaaliga na iloa e Konelio, atoa ma le faatonuga mai le agelu na tautala ma Konelio, na ia iloa ai lea o le Atua e le faatuaoia lona alofa ma le lē faailoga tagata. Ua malaga faatasi ma ia nisi o le auuso mai Iopa, ua fai ma molimau i le alofa o le Atua, ua faaalia ia Konelio ma lona aiga. Ua ia Konelio nisi e toatele, o e ua faapotopoto faatasi ma ia i lona fale. Ua ifo Konelio ia Peteru ina ua feiloai atu ia te ia. A o Peteru ua faatu ia te ia i luga ma fai atu, Ina tu ia i luga, o au nei lava o le tagata. Pe na ofo Peteru i le mea ua faia e Konelio ia te ia? Aua o Konelio, e le gata o le tagata o nuu ese, a o ia o le taitai au Roma. Ua pulea au ma iloga i ona faiva faataitaiau i fitafita. Peitai ua faaali atu e Konelio ia Peteru lona talitonu i le agelu o le Atua na faatonuina o ia e auina nisi e aami ia Peteru. Atoa ma lona ava ia Peteru, o le ave feau a le Atua mo ia. Ua faaalia le naunautai o Konelio e fia faalogo ia Peteru ma le talalelei i le Atua ma le Alii toetu. Ua valaauina ai Peteru e lona alii. Peitai, ua faaalia foi le faatuina e Peteru i luga o Konelio, a i lona ifo ia te ia, le agaga faamaualalo o Peteru i le faiva ua tuuina atu e lona matai na te faia. O le faaulufaleina foi o Peteru i totonu o le fale o Konelio, o se tasi lea o faaaliga o le alofa o le Atua. O lona mana e mafai ona faatasia ma fusifusia ai tagata feeseeseai, pe faalua ona o ni talitonuga le sao o nonofo mai latou. Ina ua ulufale Peteru i le fale o Konelio, ua fai atu Konelio ia te ia, “O lenei, o lo o i inei matou uma lava i luma o le Atua, e faalogologo atu i mea uma lava ua poloai mai ai le Alii ia te oe.” O le Atua ma ona ituaso paia, ua saunia ai loto o tagata e anaana i Lona finagalo. O Lona mana alofa foi, e malepe ma talepeina ai pavaeloto ua ati e tagata feinoinoai. Na te liliuina foi loto malo ma loto faigata o ana fanau fefulituaai, e avea ma tino e tasi, ua faaalia ai le soifuaga faale-Atua i o latou olaga. Ua faaali mai le alofa tunoa o le Atua i le soifua o Konelio le tagata ese, a o le taitai au Roma ia i tatou i lenei aso. Ua faamanatu mai ai, e sisila fofoga o le Atua ia te i tatou i taimi uma, ma galuega tatou te faia ma le faamaoni. E faafofoga foi i leo o tatou tatalo ma silafia faanaunauga o tatou loto e le aunoa. E le tauiliina se pu e faailoa atu ai lo tatou faia o se mea lelei, pe tau faailoa atu so tatou aoga i luma o tagata, aua ua silafia lava e le Atua i tatou i galuega lelei uma ua faia ma le loto fiafia, ae le o le agaga ia toe tauia mai ma faaali atu i luma o tagata ni o tatou lelei ma aoga. O lea na tau atu e le agelu ia Konelio, o le sa faia galuega lelei i le mea lilo, peitai, o le Atua ua silafia ana foai alofa ma faafofoga i ana tatalo i le mea lilo. Ua eseese ai ma le tele o kerisiano o nei aso, e naunau ia faia galuega lelei mo isi, ae ponaia loa i ni faigata le mafutaga ma le na alofa i ai, toe feau lea o mea lelei na faia i le isi tagata. A lea o lea, e ese le olaga faafoliga e faaali i luma o tagata, ese le tagata moni ua tanumia i uiga faafoliga o lo o faaali atu. O se mea na fetalai atu ai Iesu i Farisai ma Tusiupu. Oi talofa ia te outou Tusiupu ma Farisai, tagata faafiaamiotonu, aua ua soo le sami ma le laueleele ia te outou, ina ia lotu mai o se tasi, pe a maua foi o ia, ona outou faia lea o ia ma tagata o Kena, ua sili ona leaga ia te outou. Peitai le tala ia Konelio, o le tagata ua faaalia i lona olaga le faamaoni ma le olaina o le finagalo o le Atua i mea na ia faia ma auauna atu ai i tagata. O se tasi o feau momoli mai mo i tatou uma, ia le avea o tatou tulaga o faaeaina i le olaga, e taofia lo tatou o ifo i lalo, e fai ma auauna i nisi, o moomia la tatou fesoasoani. O Konelio o le tagata ese ma le taitaiau. O Peteru o le Iutaia ma le soovalaauina o le Alii o Iesu. Peitai, na liliuina e le Atua le loto o Konelio ma usitaia e auina ana auauna ma le fitafita e aami ia Peteru. Ua faapea foi Peteru i lona usitai atu i le faaaliga ma malaga faatasi atu ma nisi o le auuso i Iopa e tali i le valaau a le Atua mo Konelio ma lona aiga. Se a se lagona i lou ma lou avea ma auauna i tofiga ua e umia? Pe ana le loto maulalo Konelio ma usitai i le faaaliga a le agelu. Pe ana le usitai atu Peteru ma talia lona faaaogaina e le Atua. Ua avea ai le fefaaloaloai o ia taitai. Ua fai ma ala ua matala ai noataga i le va o Iutaia ma tagata o nuu ese. Peitai, faamata o le a se vaai a fitafita i lo latou taitai o faamaulalo faapea i se isi tagata, atoa ma tagata o le aiga o Konelio, ina ua ifo atu Konelio le taitaiau ia Peteru. Se a foi se matau a le aumalaga a Peteru na omai mai Iopa, ina ua aapa atu Peteru ma faatu ia Konelio i luga, ma fai atu, o au foi o le tagata. O se vaaiga lelei lea mo so o se tagata ua faaeaina e taitai. Tatou iloa ai, e le mafai ona taofia i ni faaeaina le taua o le alu ifo o le taitai i lalo e momoli ai le feau mo e ua tatou taitaia, atoa ma tagata o matamata mai. Le uiga lea o le upu tautu a nisi taitai, e ui e le faapea amioga o lo o faaali mai ma tatou iloa, o lalo e maua ai malo. O le Atua e sisila i loto o tagata faamaoni, ae le ola faafoliga. O le alu ifo i lalo o Konelio e feiloai ma Peteru, ma le tuua e Peteru o lona manatu i eseesega, na latou fuiloa ai le Atua e soifua ia i laua uma. Ua taua ai foi le fetalaiga a Iesu i ona soo. O le poloaiga fou ou te tuuina atu ia te outou, ia outou fealofani, faapei ona ou alofa atu ia te outou, ia fealofani outou. O le mea lea e iloa ai e tagata uma lava o ou soo outou, pe afai ua fealofani. Ua faamauina le liliuina uma o le aiga o Konelio, atoa ma e na ia te ia i le talalelei, aua o se lauga leotele ma logo leleia e tagata, le olaga o le tagata amioatua. O lea foi olaga, ua tino mai lea i galuega lelei na ia faia ma faaauauina pea ona faia mo isi. O se mea na faateia ai Peteru, ina ua faaali atu e Konelio ia te ia, i latou uma ua potopoto faatasi e fia faalogo ia Peteru ma le feau ua tuuina i ai e le Atua e faailoa atu ia i latou. E ese le manaia o lea faailoa mai a le Talalelei i le taitai e iloga i le amioatua e lona aiga, ma tagata ua latou galulue ma nutimea faatasi i le olaga. Ese le matagofie o lea olaga ae maua e se tamā po o se tinā, se matai po o se tiakono, aoao, se faifeau po o so o se tagata galue i tofi taitai i so o se mea ua galue ai, e fai ma faaaoao i e ua ia taitaia. E moni ai le manatu o le fatupese, amuia le tagata e le savali i filifiliga a e amioleaga, e le tu foi o ia i le ala o e agasala, e le nofo foi i le nofoa o e tauemu, ae naunau o ia i le Tulafono a le Alii, e mafaufau foi o ia i lana Tulafono i le ao atoa ma le po. Ua uiga lea, e fiafia le tagata ua savali ma le faamaoni i Tulafono a le Alii. Ua tausi foi i ala o le Atua e taitaiina ai lona olaga. O lea foi se faamanatu lelei mo i tatou uma mai feau e tele ua maua i le Tusi Faitau o lenei Aso Sa. E leotele atu au faatinoga e faia mai i le loto lelei, ma iloga ai le Atua ua tatou faatuatua i ai, nai lo ni upu gaogao ma le le faamaoni, tatou te tautau ai pea le suafa paia o le Atua, ae talapepelo ma le faamaoni. Ua fautuaina ai tatou i le upu o lenei Aso Sa, ia iloga pea le Atua ua faaali atoa mai Lona alofa tunoa ia Keriso Iesu lo tatou Alii, e taitaia ai o tatou olaga ma faia ai galuega lelei uma. Ia le maluelue foi lea olaga faamaoni i ni faaosoosoga ma ni puapuaga tatou te fetaiai. E fai pea Iesu ma manulauti o lo tatou ola faatuatua, aua ua le faatusaina so tatou lelei i Lona soifua paia ma le le pona. Sa ia onosaia tiga e tele na lafo atu e le lalolagi ia te ia, faasatauroina, maliu ma toe tu mai nai e ua oti. O lea ua faaali ai le mamalu o le Atua Soifua, ua Ia faia le faaolataga mo i tatou. O Lona soifua na liliuina Konelio ma valaauina Peteru e fai ma ana auauna. Ua valaauina ai foi i tatou i Lona alofa tunoa e faia Lona finagalo. Sa i Kaisareia le tasi tagata o Konelio le igoa. O le taitai o le toaselau i le au e igoa o le au Aitalia. o le tagata amio Atua ma le mata'u i le Atua, atoa ma lona aiga uma, o le avatu meaalofa e tele i le nuu, ma ia tatalo i le Atua e le aunoa. Konelio, se tagata amio Atua ma le mata'u i le Atua. Amene. 380 le pese, tatou te pepese ai. 380 le pese. Thank. o le tatalo faamanuia. Aoao ma faatonu maia i matou le Alii e e lou mana lilo, ia mafai ona matou faasusulu atu lou malamalama ma tosinaina nisi e faia lou finagalo. Ia paia ma mamalu pea la afio i galuega a le tagata galue ma le soifua tautua o le tagata faatuatua. Ia tumau ai pea le manuia ma le filemu o la afio le Atua le Tama, ia matou faatinoga o aso uma. Ia i ai le alofa saili mai o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola i o matou olaga, ma le mafutaga ma le Agaga Paia, ia tumau i luga ia i matou ma au fanau uma i le lalolagi, e faavavau e faavavau lava. Amene.